Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda 'abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa akan memberikan mewakilinipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara halal bihalal, sebuah ungkapan kang katone bahasa Arab ternyata lahir, tumbuh dan berkembang di tanah Indonesia. Karena ning Arabe dewek langka acara halal bihalal. Itu hanya ada di wilayah Indonesia. Alhamdulillah, sebuah cara wong tua kula lan panjenengan sami ndadekaken anak putu terus bersatu di dalam kehidupan. Saling maaf memaafkan, saling sapa menyapa, karena kehidupan kula lan panjenengan sami akan menjadi nikmat, akan menjadi barokah ketika hidup kita ini bersama-sama. Enaka kang kaya ngapa baka uripe dhewe kan mangsa betah. Kluwut cek kanggo sampeyan kabeh, tapi wong kluwute bubar. Gaya-gaya uripe mangsa enaka. Urip bisa dadi enak dalam kehidupan kula lan panjenengan sami karena akehe batur, karena akehe sedulur. Alhamdulillah, makane ajaran agama Allah Subhanahu wa taala nungtun ing dalam kehidupan kula lan panjenengan sami pripun carane kira-kira uripe kula lan panjenengan sami adem, ayem, tentrem, selamat dunia sampai akhirat. Makanya Allah Subhanahu wa taala nurunaken Al-Qur'an ya adalah pandoman kanggo uripe kula lan panjenengan sami priwen carane urip kang selamat dunia sampai akhirat. Jadi Al-Qur'an itu adalah panduan hidup kula lan panjenengan sami dalam kehidupan yang berawal dari pituah Allah Subhanahu wa taala, akhirnya menjadi pitutur kehidupan kula lan panjenengan sami sampai menjadi pituduh priwen carane uripe kula lan panjenengan sami lan benjang dadi pitulungan. Ya, dadi pengikin ngajine pitu. Berawal dari pituah Allah Subhanahu wa taala, akhirnya menjadi pitutur diterjemahkan oleh Rasulullah. Kenapa? Karena orang yang tidak dekat dengan Allah Subhanahu wa taala enggak mungkin paham omongane Gusti Allah. Karena dawuh Allah Subhanahu wa taala, kalame Allah Subhanahu wa taala niku bila sautin bila harfin. Gusti Allah ngomong iku langkah suarane, langkah hurufe. Jadi bagaimana jangan memahaminya? Bakal beli parak karo Gusti Allah, beli bisa paham. Kok kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu bisa paham? Karena beliau dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam kehidupan ketika kita dekat dengan sesuatu, meskipun sesuatu itu tidak berbicara, tanpa suara, tanpa kata, orang yang terdekat pasti paham, pasti ngerti. Contoh, contoh
kula lan panjenengan sami dalam kehidupan nenanduran ning arep omah. Iya kan, nandur ceplik, nandur bawang, ya kan, begitu kula lan panjenengan sami nandur ceplik, ya kan, galdina diopeni, disirami. Suatu saat kula lan panjenengan sami ndeleng ceplike kula lan panjenengan sami, ndeleng wiwitan kula lan panjenengan sami jagate panas, iki wiwitan pada alum. Wong sing biasa ngurusi wiwitan kian temtune paham, begitu wiwitan kin ki alum, iki wiwitan pengen apa? Pengen siram, ngomong beli. Ora, ana suarane mboten. Langka, iya kan, ana hurufnya mboten. Langka, tapi kita orang yang terdekat dengan pohon itu paham bahwa wiwitan kin ki pengen siram. Begitulah kira-kira kalamullah. Oh, saja gawe kesimpulan dewek Hasan Wahyudin ngomongaken omongan Gusti Allah kok kayak ceplik cekonon. Bukan begitu, ini anak sekedar contoh kehidupan kula lan panjenengan sami. Jadi siapa yang bisa memahami kalamullah adalah manusia yang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi berawal dari pituah Allah Subhanahu wa taala, kemudian menjadi pitutur oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika masuk ning kula lan panjenengan sami kang dadi umate, akhire dadi pituduh bagaimana cara kita hidup, lan benjang yaumul kiamah bakal dadi pitulungan. Jadi pitu karena uripe kula lan panjenengan sami dinane anak pitu yang berpengaruh di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Umure manusia dihitung dari jumlah pitu. Saja kan sok dihitung umure manusia, mulai mempunyai peranan umur berapa? 7 tahun. Anak kula lan panjenengan sami diperintah sholat kang temenan umur berapa? Umur 7 tahun. Engkau 7 ditambah 7 maning, berarti nanti di umur 14 tahun pendidikannya harus lebih tinggi. Nanti 7 ya ditambah 7 maning, ya kan, 14 ditambah 7 21, berarti harus berada di universitas, keilmuannya harus lebih tinggi lagi. Nanti 21 ditambah 7 28. Saatnya manusia pada umumnya memulai hidup baru, yaitu menikah. Jadi bakal umur 28 ya seharusnya wis kudu nikah. Lamun 29 durung nikah berarti ora payu. Iya, nanti 28 ditambah 7, maksudnya 28 ditambah 7 sama dengan 35. Uang bakal wis umure 35 itu harus punya pekerjaan, harus punya penghasilan. Bakal 35 luwi masih nganggur bae, memang dasarnya bocah males. Iya, nanti puncaknya di angka berapa? Nanti 35 ditambah 7 42. Di situ pekerjaanmu yang paling cocok. Makanya bakal wis dadi nelayan umur 42 wis aja ngali-ngali. Aja pengen dagang, mangsa beneran. Iya, bakal wis dagang, wis aja pindah-pindah dagang apa ya? Ketika umur 42, nanti puncaknya 42 ditambah 7 49. Mingkene puncak, bakal sukses dari bos gede, bakal bangkrut suwe tangine. Ya iya sampai dicatat 49. Di sini puncaknya kehidupan kula lan panjenengan sami. Bahkan dadi kiai ya rame. Ya kan, dadi ustad akeh santrine. Umur berapa? 49. Nanti 49 ditambah 7 berapa? 50. Bakal umur wis 56 aja ado-ado sing kluwut. Iya kon ini gawe ruwet ning wong ning kanan. Mau 56 masih piknik bae. Ziarah Wali Songo kon ini bisa mandek maning mantep ning pom bensin. Iya 56, nanti 56 ditambah 7 berapa? 63. Wong bakal umure wis 3, urip pantes mati pantes.
Masa jangan sok di nana. Ya umur 63 masih tekan yang pengajian, alhamdulillah. Pantes nih masih sehat. Pantes begitu ning masjid esok innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sapa je anu je wakanka umur pira suwidak telu, oh pantes di wis tua. Iya dadi sewidak telu urip pantes mati pantes. Kok sewidak telu ditambah pitung pira pitung puluh mulai angka 7 metu maning. Awal pitu tambah pitu 14 siji karo papat laka pitune. 14 tambah pitu selikur loro karo siji laka pitune. Selikur tambah pitu 28 loro karo 8 laka pitune. 35 telu karo 5 laka pitune. 40 loro laka pitune. 49 laka pitune. 56 laka pitune. 63 laka pitune. 70 ndongol maning. Angkat 7 kehidupan manusia berawal balik maning, kuping-kuping wis mulai bikrungu maning. Iya untuk ya entok maning kan konon. Iya jadi ya itulah kelipatan kehidupan manusia berawal dari 7. Makanya Al-Quran sebagai pitua berawal dari pitua nanti akan jadi pitutur, akhirnya jadi pituduh benjang ning dina kiamat jadi pitulungan. Di awalane sing surat kang ayate ana pitu. Apa surat kang ayate ana pitu? Suratul Fatihah itu dikenal juga dengan sab'ul masani, ayat kang pitu. Untuk apa? Membina kehidupan manusia. Priwen carane kula lan panjenengan sami uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem. Makanya begitu buka Al-Quran Fatihah, sholat tanpa Fatihah dinyatakan tidak sah sholatnya, bakal langkah Fatihah. Ya kan, kirim donga awale karo Fatihah. Kenapa Fatihah begitu terkenal banget? Karena ini adalah bimbingan priwen carane kita urip ning alam dunia bisa selamat. Dari mana berawal? Dari bismillah. Keyakinan kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena awalul wajibu alal insan ma'rifatul ilah. Awal-awal kang wajib kula lan panjenengan sami didik ning anak putu inggih punika kongkon kenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah kenal baru bagaimana hidup sesama manusia. Diucap alhamdulillahi rabbil alhamdu utawi sakehing puji lillahi iku tetep kaduwe Gusti Allah rabbil alamin kang mengerani alam kabeh. Berawal dari mana kehidupan? Maka urip pengen adem, pengen ayem, pengen tentrem, maka kudu sering muji, kudu sering ngalem. Ana pira je kang pujine sing ngaji dijelasakan puji iku ana papat. Arane puji qadim ala qadim, puji qadim ala hadis, puji hadis ala qadim, terakhir puji hadis ala hadis. Ketika 4 puji diterapkan dalam kehidupan maka selamat uripe. Puji qadim ala qadim endeke Gusti Allah, qadim ala hadis Gusti Allah lagi muji makhluke, hadis ala qadim kita makhluk muji maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang terakhir makhluk muji ning sepepada makhluk. Maksudnya baka urip pengen selamat kudu sering ngalem ning wong. Kenapa? Karena psikologi kehidupan manusia sing arahne wong iku pengen dialem apa pengen dipoyok? Pengen dialem. Nah, kitane sering ngalem beli. Nah, ini permasalahan. Jadi ne sampeyan akeh musuhe. Kenapa? Karena blilok ngalem wong. Iya kan? Udah bakal ketemu ngalem wong. Wih, tambah ganteng bae. Berak gini. Iya kan? Nah iya, jadi kunci bakal urip pengen selamat kudu akeh ngalem. Utang ning wakaji langsung ji nyelang duite ke nang saulia serok kalem dikit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah Pak sehat ji, pengen silaturahmi. Alhamdulillah sehat. Ya sing sehat ji kader ning kluwutku mung ning kono sing boral dhewekku.
kabeh-kabeh mah dianuni duwite angel ning kono ana musala nyumbang, anak kiyen nyumbang. Ning kono dewek sing paling loman, sing paling dermawan, sing paling moral. Ana wong sugih anyar-anyar gan medhit iku. Ya, begitu wakajine wis dialem berak le. Nah, begitu wis katon kaji lagi berak nembe anu kini kita ke. Nah, kaya utangnya oli beli. Nah, berarti syarat dasar uripe kula lan panjenengan sami menusa ning alam dunya bakal pengen selamat sepepada batur kehidupan kula lan panjenengan sami syaratnya apa? Kudu akeh ngalem. Baik itu ngalem sepepada makhluk, terutama ngalem maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena Allah mendengarkan ucapan manusia yang setiap saat, setiap waktu, setiap hari selalu memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Jare siapa Kang? Setiap waktu kita ucap sami Allahu liman sami'an romokaken Allahu Gusti Allah liman ning sapa menusane hamidahu awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti. Bareng kitane sering ngalem ta sering moyok. Nah, kita jawab bikin. Iya, arep ngomong sering ngalem marang-arang wiridan. Iya, arep ngomong sering moyok ya gengsi banget. Ana wong dermayu jeneng kene niki. Nah ya iya, maksudnya Kang ketika uripe kula lan panjenengan sami sering muja, sering muji maring Allah Subhanahu wa taala, maka semua ucapan manusia itu akan didengarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa omongannya kita ora dirongokaken ning Gusti Allah? Karena kita nih ora ilak ngalem ning Gusti Allah. Grebyek mudun udan seharusnya akan ngucap alhamdulillah Gusti udan mudun maning muga-mugi yakin pertanda rahmat barokah sampeyan mudun ning desane kula lan panjenengan sami. Alhamdulillah. Mekonon beli mekonon ora begitu udan grebyek wah ya banjir maning kayak kenen mah. Iya jadi sering ngalem Gusti Allah tak sering moyok Gusti Allah. Nah paingan omongannya orang ilak dirongokaken Gusti Allah. Ketika manusia uripe muji-muji maring Allah Subhanahu wa taala, yakin hidupmu ayem, hidupmu tentram. Kenapa? Karena bersyukur akan nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Duit alhamdulillah, ora duit alhamdulillah, duitnya hilang alhamdulillah, adem pikir. Ya tapi duitnya hilang itu adalah bencana aja Kang. Belai jare siapa belai sote jare sampian sing hilang jare sing nemu. Lihat makanya melihat Rahman Rahim Allah Subhanahu wa taala, Anda jangan melihat dari satu sisi, lihat dari sisi yang lainnya. Bahkan delenge Gusti Allah nganakaken bencana, Ciamis kena gempa, Tasik kena gempa, mana kenang banjir. Ini Allah kejam banget. Itu Rahman Rahim Allah kok. Loh, kenapa Rahman Rahim menjadikan rumah hancur, orang pada mati? Itu cara Allah memberikan rizki kepada orang lain. Itu bencana aja Kang. Bencana sote jare wong Ciamis, bakal jare pabrik Indomie mah rezeki anyar gini. Ya kan Indomie ini laris. Loh ya kenapa? Kalau melihat Allah itu secara keseluruhan, itu semua yang muncul adalah Rahman Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rahim Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang sing awit awal kita dididik Gusti Allah ku Rahman Rahim. Awit kapan Gusti Allah sadidul iqab? Maning-maning neraka. Ya, lo ngaji di neraka kabeh ya bubar jamaah. Pada balik apa aja balik neraka kabeh jeung ngaji kok. Allah itu Rahman dan Rahim, tapi itu bencana ya bencana bagi sebagian makhluk, tapi bagi sebagian yang lain itu adalah sumber rizki yang baru. Makanya ibu kaum inda kaum fawaid, musibah bagi segolongan, tapi bagi segolongan yang lain itu adalah sumber rezeki baru. Hampian gawa motor sing keluwat metu mengjaba galon gede kontainer kaget meleset tiba brak kecetit motornya rusak, rezeki kita belai jare sampian tapi jare tukang urut.
rezeki. Iya kan, jare bengkel motor rezeki, jare tukang onder apa sing dagang onderdil rezeki. Berarti Allah menurunkan hari itu rezeki tablai. Lah makane jadi Allah Rahman, Allah Rahim, makane alemen Gusti Allah. Duwe duit alhamdulillah, langka duit alhamdulillah, duitnya hilang alhamdulillah, yakin hidupmu tentrem. Dan kenapa uripe kula lan panjenengan sami ora tentrem? Kenapa? Karena ora ilok muji ning Gusti Allah. Oli duit meneng baik, lah kan duit ngelunjak akhirnya ora duwe duit putek, duitnya akeh tambah putek, akhirnya putek kabeh kan uripe. Ora duwe duit putek ya Kang, apa perlu dikandakaken? Ya kan sering sampean ki putek nang ora duwe duit. Wis ya aja dikandakna ya, isin sampean masalah ya mah. Iya, ora duwe duit putek wis umume kan duwe duit putek ki masalah apa aja kan. Ya bayangin bae kan durung lawas kita oli duit 900.000 BLT 3 bulan dadi siji kan. Benar? Iya, begitu oli duit 900.000 ternyata angger putek bang dikit sing disauri. Iya, apa bang syariah dikit sing dilunasi, apa bang mekar dikit, apa bang sing selasa rebo. Wis menang wak, sampean aja pendelak-pendelik ning wong gitu. Kita kan debang terus ndongak kowe meneng katon kader sing duwe utang mah. Lah ya iya, akhirnya ora duwe duit putek, duwe duit putek ngendi dikit sing dilunasi ki bang kin dilunasi kine masih anak kin sing dilunasi kine masih anak. Wis kala menang bang syariah dikit sing nagih tekan jam 9 bengi kini. Ya kan bang syariah kan jam 9 masih nagih. Bang ora wajar ku ya bang syariah, arane bae syariah. Makanya aja ketipu karo aran niku wak sampean. Ini bank konvensional, ini bank syariah. Syariah yang apa? Bank ya bank. Iya, kadang-kadang gula lan panjenengan sami terjebak dengan kondisi yang seperti itu. Maka kita nginung banyu ning kluwut ya biasa-biasa bae nginung banyu kluwut. Tapi bakal nginung banyu jam-jam mesti dongane suwin-win kin. Iya kan? Iya kan banyu kian banyu buka puasa nginunge dugan mangane pelem. Orang ngerasa oli ganjaran sampean. Tapi bakal mangane kurma, wih ganjaran banget gitu. Iya ya kurma uwe Gusti Allah, pelem ya uwe Gusti Allah anu mah. Iya, ya kenapa beda dia empu? Iya, ya karena pola pikirnya sudah jadi seperti itu. Jadi semuanya harus Islami banget gitu loh. Iya kan kanan ya. Iya, ya akhirnya kan kelalen kabeh. Ya bagusnya itu sunnahnya itu pakai korma. Buka puasa itu sunnahnya pakai yasin par kormane. Gaya iya keluwut tahun 80 anak korma. Laka makanya buka yang tegan baik kawis. Ya alhamdulillah. Ya memang bagus kalau memang ada salah orang salah orang. Ya tadi ya mau kembali kepada sebuah titik ketika orang ilok ngalem maring Allah Subhanahu wa taala. Ora duit susah, duitnya akeh tambah susah. Mas aja kang duitnya akeh tambah susah ya sok bae sampean terkenal lagi suki duit sedulur ki pada marek. Iya ble, iya kang jaringnya kita harapan mangkat menglaut ku potel kabeh dadi nyelang duite nggo tuku jaring kin maning teka nyelang duite kanggo ngorea kin maning teka anaknya kita lagi belara kanggo berobat dipai priwen ora dipai priwen akhirnya ora duwe duit putek akeh duite tambah saumur-umur dadi wong putek kongkon jebegeli setruk wong kini. Kenapa? Karena dia tidak pernah memuji nikmat Allah Subhanahu wa taala, karena dia tidak pernah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kurang sepirane Allah Subhanahu wa taala ngupai rahmat barokah kanggo kula lan panjenengan sami menungsa meneng ning kluwut sekian alhamdulillah dalane cor-coran aspal. Bayangkan kluwut tahun 80 kayak apa?
Wis ana listrik dorong. Iya kan, dalane bagus dorong. Subhanallah, bayangin lagi durung ana listrik, jagate peteng ribet, bakal sore tukaran karo adi urusan nyulet lampu. Kelingan bakal adus ya kudu ngangsu, pengen masak kudu nyigari kayu, pengen mangkat menggulak ambam laku. Tapi begitu zaman sekian nikmat barokah Allah Subhanahu wa ta'ala, listrike manjing, dalane enak, jagat sore umai peteng lampuwe tinggal kari cetek. Ya, pengen adu sanyone kari cetek, pengen masak kompore tinggal kari cetek, pengen mangkat bola kamba motore kari cetek. Kenang apa uripe kecerak. Kurang sepira Allah Subhanahu wa ta'ala diciptakan dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Semua Allah yang membuat tanpa pernah melibatkan kehidupan manusia. Apa nalikane Allah Subhanahu wa ta'ala gawe tangan sampean melu masangi jeriji? Ora melu, tangan bisa uglak-aglek, ilok ganti oli. Pernah pasang baut, itu semua otomatis Allah bikin untuk kehidupan kula lan panjenengan sami. Dan ketika Allah yang membuat, semua sudah serba otomatis tanpa melibatkan manusia. Gusti Allah gawe cungur otomatis bolongannya mengsor. Maksudnya kan, sampean pernah beli bayangaken lamun cungure kita ndengake mengduwur. Ana udan berepot kudu ditutupi mundi-mundi. Sekian ana udan meneng mangsa manjinga mengcungur itu. Subhanallah, Allah Subhanahu wa ta'ala diciptakan kehidupan manusia sebagai makhluk yang paling bagus dalam kehidupan dunia. Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Ada yang lebih bagus daripada manusia dari makhluknya Allah. Langka mung-munge manusia kang paling bagus. Orang percaya sok dibanding dodoka manusia karo wedhus bagus sendiri. Iya, ini membuktikan makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala kang paling bagus manusia. Iya kan, kebo karo manusia bagus sendiri. Tetap bagus manusia. Masih penasaran gula tanah ketek sing paling gantengnya jejer karo manusia kang paling blesake, tetap bagus manusia. Iya. Lah ya iya, terus ya kurang sepirane Allah Subhanahu wa ta'ala. Permintaan Allah, puji Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah ya Allah kita dipai cungur. Iya kan? Kadang-kadang dipai irung ya, irung kita beli pada karo wong ya Gusti. Wong mah cungure bangir-bangir kita mingselep. Alhamdulillah. Cungur pengsek, alhamdulillah. Loh, kenapa? Karena berarti Anda sing cungure pengsek berarti ambekane lebih irit. Setitik-setitik. Alhamdulillah. Itu ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Gawe rambut beda gena beda aran. Sing ning ndas rambut bakal ning dhuwur mata alis, sing ning mata idep, sing ning sor sungur komis, sor cangkem jenggot, ning dada simbar, ning sor wulu wentis. Itu otomatis semuanya. Wis menengah kurang pribene maning. Iya ya masih akeh sing lembut ya, masa kudu dijelasaken kabeh kan, contoh kan diambil sebagian aja dulu. Iya, maksudnya kan rambut beda gena beda aran, cara tumbuhnya juga berbeda. Sing ning ngendas bisa dawa sedawan-dawan, tapi sing ning dhuwur mata mentok lebih bisa dawa. Pernah enggak mbayangaken Gusti Allah nyukulaken rambut pada kabeh? Ora bisa menggawe manusia ki suruh. Rambutnya dawane pada kabeh, rambut alis karo rambut ndas bisa dawa kabeh. Arep molapak dina Jumat nyukur rambut ndas, wayahe dina Sabtu alis wis nutup mata. Iya kan? Alis dicukur maning ganti bulu idep wis nglampre maning. Habis waktu kita pegawaian nyekrisi rambut baik. Tapi Allah bikin otomatis sing ning endas bisa dawa sedawan dawan, sing ning alis subhanallah mentok dawane semono.
Cuma kadang-kadang menungsa ora terima dipayi ali semono dikerok alis iki digawe dewek celalat celilit ana sing gaya samure ana sing gaya cecek-cecekan engko pegel melukise ditanduri maning alisku suwe-suwene mah dioyos aliskun Gusti. Napa? Ya kehidupan kula lan panjenengan sami manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai makhluk kang paling bagus. Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Manusia diciptakan sebagai makhluk kang paling bagus, tapi sekalipun manusia itu diciptakan sebagai makhluk yang paling bagus, ketika tidak tunduk, tidak taat akan aturan Allah Subhanahu wa taala, Allah juga tidak segan-segan untuk menjerumuskan manusia ke tempat yang paling hina sekalipun. Summa radadnahu asfala safilin. Kapan? Ketika tidak tunduk, tidak taat kepada aturan Allah Subhanahu wa taala. Jadi nalikan kula lan panjenengan sami ora tunduk ning aturan yang Allah Subhanahu wa taala, engkau akan Allah jerumuskan ke tempat yang paling hina. Lebih hina daripada binatang-binatang dalam kehidupan. Oh kenapa? Karena menurusane orang nurut ning aturane Gusti Allah. Kok bisa jangan iya malah kalah hebat dengan binatang. Maksudnya ketika manusia tidak taat akan aturan Allah Subhanahu wa taala, dia juga bisa disebut binatang. Siapa yang menyebutnya? Ya kehidupan kita. Ana lanang karo wadon uripe bareng seumah tapi ora kawinan, arane kumpul satuan dudu. Satuan. Loh kenapa? Karena tidak mengikuti aturan agama Allah Subhanahu wa taala. Ya kan ana bocah lanang gagah, ganteng, pinter tapi bakal nguyu ngadeg ya kayak jaran satuan dudu. Ketika tidak mengikuti aturan Allah Subhanahu wa taala, dia akan disebut hewan. Wong wadon ayu, cantik, bakal sore mangkat, balik esok, sore mangkat, balik esok, maka diarani kupu-kupu satuan gitu. Ya itu kata Allah Subhanahu wa taala, ulaika humul an'am. Sekalipun manusia itu dijadikan makhluk yang paling hebat, ketika tidak tunduk dengan aturan agama Allah Subhanahu wa taala, mereka akan disebut hewan. Ya iya bocah wadon kelendangan tengah yang wengi ya kupu-kupu malam wong sugih ngutangaken duit 1 juta balik 2 juta, 2 juta balik 3 juta, 3 juta balik 4 juta, 4 juta balik 5 juta, arane lintah satuan itu. Oh wis kabeh-kabeh gulatan dewek bae ki. Ya hanya sebagian contoh manusia yang tidak tunduk dengan aturan agama Allah Subhanahu wa taala, maka mereka akan dikatakan hewan. Balhum adul kata Allah, bahkan hewan lebih mulia daripada manusia. Masa hewan lebih mulia dari manusia? Iya. Contohnya ya Kang, aja doa contohnya. Gambar apa? Gambar badak, minuman gambare badak satuan, tapi ning jerone ternyata banyu kang enak diinunge, gorokane lega, adem, manis, padahal gambare satuan. Malah anak inuman gambare menungsa jenggoten, blenger dinunge. Lah ya iya kan? Iya, jadi hewan lebih mulia daripada manusia. Gambar-gambar satuan ternyata diinumnya enak, bikin seger, bikin adem. Malah sing gambare manusia jenggot tua diinumnya sayap seloyok. Nah ya kan maning minuman kalen gambare beruang, ternyata ning jerone susu, bikin sehat untuk kehidupan manusia, diinunge seger, padahal gambare satuan. Malah sing gambare wong topine miring muta-muta dinung. Ya Pak, ketika manusia itu tidak taat dan tidak tunduk kepada aturan agama Allah Subhanahu wa taala, dia bisa seperti hewan, bahkan lebih rendah daripada hewan itu sendiri. Maka nekula lan panjenengan sami dididik datang ajaran agama Allah Subhanahu wa taala berawal dari mana? Muji maring Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ala kulli hal.
Apa saja yang terjadi, ya inilah keputusan Allah Subhanahu wa taala, biar aku terima segalanya. Maka hidupmu akan nyaman. Maka urip ngerasane blenak bae. Kenapa? Karena tidak pernah menerima apa yang Allah berikan terhadap kita. Malah ngomongnya ora apa-apa Gusti, kita uripe sengsara, uripe blenak, asal mati ini manjing suarga. Suargane siapa? Baka urip yang ngerasa sengsara, urip yang ngerasa blenak, mati malah dikampleng ini Gusti Allah sekalian. Kenapa aja Kang? Ya pati-pati urip yang ngerasa sengsara, ngerasa blenak. Kenapa? Karena engkau tidak pernah terima apa yang Allah berikan dalam kehidupanmu. Padahal Islam sudah melatih kula lan panjenengan sami untuk bisa berbahagia tanpa harta, tanpa benda. Kita dilatih berbahagia cukup hanya sekedar mendengarkan suara. Oh, masa aja Kang kita mendengarkan suara bahagia? Ya kan durung lawas latihannya 1 bulan penuh. Kapan? Bulan Ramadan kita dilatih untuk bisa bahagia cukup mendengarkan suara. Buktinya aja Kang, buktinya kita puasa bulan Ramadan sing ngawit esuk tekang sore, orang mangan orang minum, benar? Begitu jam 6 kurang 7 menit ada suara masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar, adzan maghrib. Anda ketika Ramadan krungu adzan maghrib, bahagia beli, berak beli, seneng beli. Ternyata bahagia itu simple bro, cukup mendengarkan suara ternyata kita bisa bahagia. Kenapa begitu badak putek manding? Karena kita terlalu banyak memberikan syarat untuk bahagia, padahal bahagia itu simple, cukup mendengarkan suara Allahu Akbar, bahagia, alhamdulillah, wayai buka, sekalipun yang rumah lah apa-apa gitu. Tapi sudah bisa berbahagia, berarti bahagiaku gampang tak angel. Sebenarnya gampang, cuma dirimu yang mempersulit untuk bahagia. Bisa bahagia baka motore anyar, bahagia baka umahe bagus, bahagia baka duwe mobil. Kok banyak banget sih syarat untuk bahagia? Jadi siapa yang membuat bahagia itu susah adalah dirimu sendiri, karena terlalu banyak memberikan syarat terhadap kebahagiaan itu sendiri. Makanya berlatihlah bahagia dengan hal-hal yang sederhana. Ngumpul bareng kita bahagia, jamiahan bareng kita bahagia, ngopi bareng kita bahagia, marhabanan bareng kita bahagia. Ketika engkau bisa berbahagia dengan hal-hal yang sederhana, yakin kamu tidak akan pernah melakukan kemaksiatan. Kenapa? Karena pada dasarnya orang yang melakukan kemaksiatan berawal dari dia mencari kebahagiaan. Kenapa Melayu mengdiskotik? Karena pengen luru bahagia. Kenapa? Karena dia di sini tidak bahagia, sehingga dia mencari kebahagiaan di tempat yang negatif. Kalau kita bisa berbahagia dengan ngopi bareng, yang ngapain kudu mengdiskotik? Ngopi bae sing regane murah. Makanya orang tua kita membuat tempat-tempat untuk bisa berbahagia, marhabanan bareng, marawisan bareng. Anak-anak muda bisa bahagia. Daripada nempilingin dasi uang kan nempilingin rebana beli bas itu nggak ada pasal, nggak ada undang lamun sing dikampleng dasi uang apa beli mancing polsek ukuran lah ya. Iya, jadi membuat sebuah kebahagiaan di dalam kehidupan dengan cara apa? Saling memuji di dalam kehidupan gula lan panjenengan sami, itu yang akan menumbuhkan bahagia. Yakin bahwasanya semua yang berkuasa hanya Allah Subhanahu wa taala, sing gawe alam dunia Gusti Allah, sing ngatur kehidupan Gusti Allah. Kita manusia karing ibadah sing bener, menggawe sing bener, urusan suki takdire Allah Subhanahu wa taala. Ya tapi sekalipun rezeki yang membagi Allah Subhanahu wa taala, tapi bakal kita beli menggawe, beli mangan jekak. Benar? Bakal beli menggawe beli mangan. Oke, sekian tak walik. Sejak kapan kamu bisa bekerja? Halo. Awit kapan sampean bisa menggawe? Jebra lahir ning alam dunia bisa menggawe durung? Wis ana rezeki durung? Anak bisa nih akeh kiriman ku gara-gara sampean duwe bayi. Kin ora duwe bayi lah kasih ngirim sampean. Iya, rezekine
bayi wis bisa menggawe durung? Durung. SD SMP bisa menggawe durung? Kenapa begitu sampean nembe bisa menggawe 2 tahun ngomongnya bakal beli menggawe beli mangan? Berapa puluh tahun nikmat Allah Subhanahu wa taala engkau pungkiri di dalam kehidupan. Ngomong bakal beli menggawe. Apa ada aja Kang makhluk Allah yang tidak bekerja terus makan terus? Banyak. Loh, banyak. Contoh aja Kang. Weruh beli ular gendon. Weruh ular gendon, weruh gendon sing menengeng bongkel kelapa. Sok perhatikan menggawe apa bocah pun. Sedina-dina sing aran gendon gelalang, lilin. Mangan beli. Lemu beli. Itu makhluk Allah. Orang menggawe maning lemu baik. Napa kita menusa ngomongnya bakal beli menggawe beli mangan? Padahal makhluk yang paling lama untuk menuju tingkat dewasa itu manusia. Bisa mandiri paling lama manusia. Makhluk kayak Gusti Allah saja orang tahunan wah. Sing arane ayam netes dinakin sukiki notol dewek bocah kun. Iya. Wedus lahiran dinakin sukiki lurus suket dewek anakan manusia. Ini paling lambat. Jebra lahir durung bisa mangan kudu disosoni waya gede masih didulangi, SD masih njaluki duit bae. SMP sampai tekang persitas masih telepon mak bayar kosane durung, mak bayar semesteran durung. Iya, sampai tekang duwe rabi masih mak duite anakan menusaku. Wah. Iya. Begitu wis oli kerjaan, begitu wis bisa menggawe, ngomongnya apa? Bakal beli menggawe, beli mangan. Ya kongkon uripe beli susah menusakun. Puluhan tahun nikmat dari Allah Subhanahu wa taala engkau pungkiri dalam kehidupan. Malah kadang-kadang ning atine protes ning Gusti Allah, embu Gusti Allah ku priwen-priwenan. Hari kita sing salat bae wiridan bae angger melarah kaya kenen kan sing ora salat tuku motor maning tuku motor. Ayo ya beli. Iya beli. Mung ora nyeblok ning cangkem. Bengikien tak ceplokaken tuman manusa kaya kenen. Itu Gusti Allah je apa-apaan. Dari Gusti Allah mah karepe dhewe. Kita ngomong Gusti Allah karepe dhewe salah maning konene. Hasan Wahyudin ngomong Gusti Allah karepe dhewe emang karepe siapa Gusti Allah? Apa ana sing bisa ngatur? Apa prangsane pantare ta Gusti Allah diatur-atur. Ini swarga, ini neraka. Ya kono ora ngajine ke zaman sekin kok. Iya tahlilan bid'ah, neraka, marhabanan bid'ah, neraka, kabeh loyong nang manjing swarga dhewekan darani enak prangsane. Tekang swarga dhewekan bedlongop. Kenikmatan itu karena adanya kebersamaan. Makanya makan nih. Ya aja gampang neraka yang kok dikit. Ya, jadi Gusti Allah karepe dhewe pengen dadakaken melarat ya melarat bagian sembayang baik. Iya kan sembayang baik sugi ya sugi. Ya enggak ada urusan. Ya tapi kalau miskin itu jangan tidak bahagia. Loh, apakah syarat bahagia itu kaya? Apa kalau orang kaya itu pasti bahagia? Belum tentu juga. Wong sugi. Contoh dalam ning TV. Sing nganggo rompi oranye tulisan KPK sugi-sugi bocah kan enggak. Iya? Iya, bahagia enggak? Ya baru-baru bahagia wan bengi nangis bae ning jero penjara aja. Masih penasaran? Yuk dolan ke rumah sakit. Brebes Tegal ning kelas VIP, sing mancing kelas pun ku wong sugih ta wong melarat? Wong sugih, bahagia? Oh, ternyata sing melarat mungkin setengah wong masih cekakakan kemuyu bae. Iya? Nah, iya, sok titinan sing nganteng kemuyu nek wong melarat biasanya. Ya kenapa ya? Karena kebahagiaan itu nggak ada urusan kaya dan miskin. Bahagia itu adalah bagaimana engkau mengelola hati dan pemikiran. Maka banyaklah memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah engkau mampu memuji Allah Subhanahu wa ta'ala, maka bangun komitmen kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan ucapan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Komitmen dengan Allah, karena segala sesuatu Allah yang ngatur. Jangan ikut-ikutan ngatur. Karing ibadah sing bener, menggawe sing
bener, urusan rizki biarkan Allah. Maka masih dipayu urip, pasti masih dipayu rezeki. Begitu rezeki mau stop, Ijroil teka. Karena Ijroil dengan Mikail itu koordinasi. Ijroil ku beli main ceprut takon Mikail bocah kun rezekinya masih beli sida balik mani. Karena antar malaikat tuh ada koordinasi. Tim ketua koordinatornya namanya Jibril. Ya kan, koordinator satu Jibril, nanti Mikail kasih LPJ kepada Ijroil, bocah kuon aran kuon sukiki rezeki tok teka Ijroil ceprut. Ya kan, manane Ijroil lapor, mukar nakir, pertanyakan. Nanti bagaimana urusannya? Catatannya ada di Rokib Atid. Masuknya kemana? Ya terserah, bisa ketemu karo Ridwan, bisa ketemu karo Malik, ada koordinasi. Malaikat mah beli kayak pemerintah Indonesia. Iya, empu priwen koordinasi ya. Dalan daud dibangun dikeduki maning pasang ledong. Nah iya, ya ada tim koordinasi. Makanya bangun komitmen dengan Allah Subhanahu wa ta'ala bahwa semua kehidupan ini sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tugas kita manusia jalankan apa yang sudah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bangun komunikasi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala agar menjadi manusia sukses. Allah sudah memberikan aturan nih manusia, kalau hidupmu pengen sukses dari 24 jam waktu itu Allah atur. Pagi sebelum matahari itu terbit umat Islam harus pada bangun. Kenapa? Karena melakukan sholat subuh. Selesai subuh silakan bertebaranlah di bumi Allah Subhanahu wa ta'ala mencari rahmat barokah Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti pergerakan ekonomi umat Islam dimulai sebelum matahari itu terbit. Kurang hebat sepira Islam itu. Wong Islame sing ora hebat ente subuh turu maning. Agama sudah mengatur begitu dahsyat. Sebelum matahari itu terbit kita sudah bangun sholat subuh. Selesai subuh silakan sing dagang-dagang, sing menglaut, sing mengsawah, sing ngojek bergerak kehidupan ekonomi umat Islam sebelum matahari itu terbit. Kapan mandege? Ketika adzan duhur itu berkumandang stop. Kamu bekerja dari pagi, sekian wis awan, tentune pegel, iya kan? Kakek keringete, hilangkan keringatmu, hilangkan lelahmu, dibasuh raine, banyu wudu, ngadep karo Gusti Allah. Usalli fardhu dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ada lillahi Allahu akbar. Selesai sholat duhur pegele hilang, keringete hilang, silakan pekerjaan yang belum rampung tadi rampungkan. Iya kan, pekerjaan yang tertunda lanjutkan. Sampai kapan? Sampai adzan asar itu berkumandang, stop, mandek, srengenge wisurup, jagat arepan peteng, balik. Kenapa? Satuan be ngandang, masa menusa beli ngandang-ngandang. Iya kan? Ngadap karo Gusti Allah. Selesai sholat asar, alat-alat bungkus, balik mengumah, kumpul bareng keluarga. Begitu azan maghrib berkumandang, anak putu giring mangkat bang musola, giring mangkat bang masjid, balik-balik ba'da sholat isya, istirahat di rumah. Kenapa? Karena besok kita bekerja lagi. Sebegitu indahnya diatur oleh agama, ngatur dewek pada subuh ora, duhur, asar, maghrib, isya, menggawe betul kaya kitiran sampai matine lampu ning omah dhewek beli weruh. Mangkat jam 3 lampu masih murup, balik jam 7 lampu wis murup. Menggawe betul kaya kitiran, salat ditinggal kabeh, subuh kliwat, duhur kliwat, asar liwat 5 waktu kliwat kabeh, menggawe betul kaya kitiran. Sugi ora iloke. Anak kene semua kono. Ndak bari krungu tuman menusa kaya gini. Napa beli sugi-sugi kan diangkat barokah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, ketika sholat kula lan panjenengan sami tegak, subhanallah, dongane Nabi Ibrahim nempel di ngawake kula lan panjenengan sami. Kurang sepirane klowet. Dulu Nabi Allah Ibrahim alaihissalam meninggalkan anak cucunya yang tidak tumbuh apapun.
Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Ya Allah, aku tinggalkan anak cucuku ya Allah di tempat yang tidak pernah tumbuh apa-apa. Rabbana liyuqimus shalah. Enggak jadi masalah asal anak cucu saya masih terus menegakkan sholat. Terus apa permintaan Nabi Ibrahim ketika anak cucu saya sudah mau menegakkan sholat? Faj'al af'idatam minan nas tahwi ilaihim. Jadikan semua manusia berdatangan ke tanah itu. Warzuq ahlahum minas samarat. Kemudian berilah rizki anak cucuku dari bangsa buah-buahan. Bayangin, bumi ora cukul apa-apa, rezeki ning jaluke buah-buahan. Tapi dongane Nabi diijabah. Nang Mekah kan negarane ora subur tapi makmur. Jadi ketika ada orang ngomong Arab itu negeri subur makmur, salah. Ora subur tapi makmur. Bakal kanda subur dan makmur Indonesia itu adalah negara yang subur makmur. Subur tanahnya, makmur pimpinannya, rakyatnya mampu. Iya kan, Indonesia itu subur makmur, subur tanahnya, makmur pejabatnya. Ya 349 triliun, bayangin. Ya, ya Arab. Ya subhanallah, semangka ditandurin karena setahun ngececer baik. Anak wiwitan semangka beli ning Arab. Langka, tapi anak semangka beli ning Arab. Malah semangka gede-gede semangka Arab daripada semangka keluwut. Semangka keluwut lembut-lembut wijile akeh pisan. Semangka Arab gede-gede wijile laka. Wiwitane laka. Wiwitan jeruk laka, tapi jeruknya pirang-pirang ning Arab. Gulati wiwitan gedang ning Arab langka, tapi gedang Arab nggih wae. Wis adoh pikirane dikampung. Wong kita kanda gedang Jegemuyo berarti kan dudu gedang kuwen bayangane. Iki lagi kanda gedang Arab. Dudu gedange wong Arab wae kita gedang ning Arab sangil pikirane. Bakal wis pikiran ruwet kita kanda gedang bener gak wis adoh gedang ndi gini. Iya, ya yang jelas, ya sing jelas ning Arab ki pohon apapun nggak ada, pohon buah-buahan, tapi buah apapun ada. Kewalikannya kita ning kluwut, wiwitan apa bae anak, gedang anak, kates anak, pelem anak, wiwitane anak, uwoe langka. Kluwut masih uwo aja kang pelem aku masih pada pelem pada uwo gak wis dilelangaken ning wong siraku. Iya. Wiwitane dikontrak setahun, makanya begitu uwoh wani ngemet ora ora. Dadi ana wiwitane langka uwoh ya kepokoh mangan pelem iku encake codot. Bener? Iya oli jebakan cake codot mah alhamdulillah. Dadi warak pelem ki encakaneng codot bakal bengi abar luru pelem warak pelem ya kan encakaneng codot dadi gede semene ki barokahe. Oh, barokahe codot maning sampeyan iki. Barokahe Allah Subhanahu wa taala codot awit kapan duwe barokah? Peleme encakaneng codot ari barokah mah barokahe Gusti. Barokahe codot maning sampeyan iki. Nah ya iya. Jadi apa aja kan ia mau Nabi Ibrahim meminta anak cucunya untuk tegak mendirikan sholat, membangun komitmen bersama Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka nalikane sholat kula lan panjenengan sami ajek, maka yakin rezekine beli bakal kurang. Kenapa rezekine kula lan panjenengan sami kurang? Karena sholat enggak tegak. Iya ya sholat ya kepoko sholat rajin gak lagi bulan Ramadan. Ya kan, Ramadan tajuk di musola di kebek abe, ya kan, Nurul Hidayah pasang tenda tinggi waktu Ramadan. Alhamdulillah, begitu berangkat Ramadan kari baki sing kebek. Ya lah kamu wudu-wudu sih, iya, nah ya iya, dilatih kehidupan kula lan panjenengan sami membangun komitmen bersama Allah Subhanahu
Kenapa? Ketika sholat kita dijalankan, sesuatu yang susah menjadi mudah, sesuatu yang sulit menjadi gampang, sesuatu yang lambat akan bisa menjadi cepat. Belajar ilmu kejawen, ora sholat 20 tahun nembe paham, saya jamin. Tetapi ketika belajar ilmu kejawen, sholatnya ajek sawulan praga. Itu kan tergampang pelajarannya. Tahunnya ana 8, jimalutu patron 6 bulane rolas turu 6 jiro 4 matu jilu rumusnya ram jiji parluji wal patlu. Sekarang tahun apa? Sekarang tahun he. Tahun he ku bira 5. Kenapa tahun he iku 5? Buka kitab B. Bab apa aja Kang? Abajadun. Urupan tahun ku sing kono. Alif jiji, bak loro, jim telu, dal papat, hak 5. Bakal beli ngerti menang sakane Bang. Lah ya iya, tahun alif ya satu, iya kan, tahun jim telu. Lah kono ya karena ngitungnya apa kan konon. Ya bulan Sura, ya bulan Muharram, ya kari dihitung pitu. Kini tahunnya 5, pitu karo 5 rolas, hitung Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, berarti tanggal 1 Sura dina Sabtu. Oh Sura ning Arab, iya kan jima lo berarti tahun ngarep ku tahun telu karo pitu 10 Selasa Rebo Kemis tanggal 1 bulan Sura tahun depan dina Kemis sok dicek tanggalannya. Oh ya apal ini tahunnya 5 arane siapa arane kuon ditung arane jumlahnya 20 naktune 20 tambah 5 berarti selawe dibagi 6 24 luwih siji masa duit sok. Tapi itu ngului kersane Gusti Allah. Kalau kita punya ilmu nih orang ngului kersa. Kenapa? Karena Allah menjadikan kehidupan alam itu dengan hukum sebab akibat likulli syai'in sababa fa'atba'a sababa. Maka bakal beli ngerti meneng aja kaki ngomong. Lah ya iya apa maning kluwut Brebes Cirebon wah. Masih ake wong sakti kodok dicandak bisa dadi watu. Iya, lah ya iya ulah dicandak bisa jadi keris itu mustahil, nggak masuk akalirane beli manjing nggak ada dalam Al-Quran, nggak ada tadurung kewaca di Quran ada, yang jelas kapan kejadian Nabi Musa ketika melawan tukang sihirnya Fir'aun. Nabi Musa nggawa tongkat dilempar jadi apa? Jadi ula dicandak jadi apa? Berarti anak beli maka ilmunya durung tekan kono aku meneng itu di Qur'annya ada. Makanya zamannya Syekh Syarif Hidayatullah ana naga ngamuk ning tengah-tengah samudra dicandak ning Nabi Khidir maka benjang kedadian keris kang arane naga ruhting. Jadi naga ruhting ku naga makanya bakal wong ngadol keris naga ruhting gak hati-hati 378 ku ya penipuan beli manjingnya ya, naga ruting itu nggak bisa hanya ada satu makanya wong dagangan naga ruting palsu. Naga ruting itu naga candak nih Nabi Khidir siapa sih lu menagane arane Nyimas Ayu Dewi layung suci maganda candak nih Nabi Khidir kedadian kober ini ditonggoni suta kober ke gawang Dermayu iya kan apa ruting ke gawang Dermayu kober menang ning Cirebon termasuk bahwa wilayah Mene, Brebes, Losari, Kluwut bukan manusia sembarangan bro bukan manusia sembarangan penyebar Islamnya itu adalah putra dari Walang Sungsang Cakrabuana Pangeran Jati yang datang di wilayah sini makanya Kluwut anak bekas tapakan apa aja Kang ya sok bae buyut-buyut Kluwut gelengan Nyirantang Sari ku sapa iya kan ya iya Sela Pandan itu siapa? Dia kan makam dawa sing 4 meter ke makamnya siapa? Nong kita ini orang ditelusuri. Lah ya iya Selo Pandan itu siapa? Selo Pandan itu adalah Cakrabuana. Kenapa ke sini? Karena dulu Pangeran Jati bertempat tinggal di tanah Losari. Siapa Pangeran Jati? Adalah putra Walang Sungsang. Ki ku Cirebon ku anake je Pakungwati makawinan karo Endang Gelis duwe anak arane Pakungwati ari kawin karo Rabi Bantene ditumbeli kan pernah menikah pada waktu Cakrabuana bergerak Abdullah Iman setelah melakukan
ziarah haji ke tanah suci Mekah, balik ning tengah laut kapalnya pecah, terdampar di ujung kulon, kawin karo wong Banten, duwe anak telu lanang kabeh, beli kecatet gini. Siapa aja kang anaknya? Pertama arane Muhammad Arifin, loro arane Pangeran Jati Losari, telu arane Pangeran Caruban. Oh, Pangeran Jati muncul Angka Wijaya, ono ana peristiwa karo Ratu Gemblok. Nah iya, Pangeran Jati Angka Wijaya kan keder, bagaimanapun sedulur Cirebon ku kakang Panembahan Ratu ora. Demenane kan direbut. Yaris Baya awalnya kan Ratu Gemblok kan demennya Angka Wijaya direbut ning Panembahan Ratu arep ngomong priwen beli ngomong priwen, akhirnya cukup dari Losari mengirimkan 3 buah kado untuk orang Cirebon. Apa aja kang kadone? Singa barong, loro topeng, telu batik Megamendung. Jadi Megamendung kudu Cirebon Losari sing duwe aku Brebes ngene. Kenapa singa barong? Ya untuk menyatakan kita ki wani kang aslinya karo sampeyan ki. Lamun gulet gak wani, cuma kita belenakan yang sedulur. Masa kudu ribut karo sedulur. Jadi singa barong itu lambang keberanian saya. Tapi saya nggak berani karena kamu saudara saya. Maka saya datang menghadap, melihat pelaminanmu, kamu berjajar dengan pacarku. Aku memakai topeng dalam kehidupan, meskipun hatiku menangis, tapi mukaku akan tetap tersenyum. Ini loh topengnya. Padahal hatiku hancur lebur bagaikan batik yang bernama Megamendung itu. Oh, bisa jagakin ao. Ya kadang-kadang kita anak-anak muda sekarang tuh lupa dengan sejarah kehidupan. Bisa Anda sejarah keluwut, sejarah awake dewek dibeli ketemu. Anaknya siapa? Ya weruh jakang Bapak Kastiman, Bapak tua, Wartam, Buyut, Embu. Ayo ya beli serem. Maksudnya jakang, nggak ada orang hebat yang tidak tahu dengan silsilah. Rata-rata orang hebat itu paham dengan silsilahnya. Genai ning kluwut, menenge ning kluwut, ngaku buyut kluwut. Siapa buyut kluwut ho? Asale sing endi? Agamane apa? Dulu dia berguru sama siapa? Berawal dari mana? Kenapa diarani kluwut? Embu. Iya kan? Ya, iya. Kok kita sih ngaku dadi anak putu kluwut? Hotel kabeh sampeyan. Daripada beli duwe bukti ini. Sampeyan ngaku anak putu kluwut, buyut kluwut, asale sing endi? Embu. Anake pira? Embu. Rabi wong endi? Embu. Berarti dasare masing pating cerenguk ngene iki anak putu embu. Ya ini kelemahan kita manusia-manusia modern. Loh kenapa? Setelah membangun komitmen bersama Allah Subhanahu wa taala, terus apa? Minta dong juklaknya. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, bagaimana saya harus melakukan ini nih? Ya kan? Ihdinas siratal mustaqim. Bagaimana caraku mengabdi kepadamu? Bagaimana aku mensyukuri nikmatmu? Maka Allah kasih petunjuk, siratal ladzina an'amta alaihim, ikuti orang yang sudah mendapatkan nikmat dari Allah. Siapa? Para sepuh kula lan panjenengan sami yang sudah mengajarkan Islam dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Makanya bakal pengen belajar Islam aja, belajar ning wong anyar ruwet. Belajar sing wis lawas, sing wis jelas Islamnya. Iya kan? Sing ngajagakan Nurul Hidayah. Kiai ini siapa-siapa maune aja melu ning kiai anyaran wah. Hari kiai anyaran mah lagi pencitraan kan mah. Jadi sing ngaranne pencitraan kudu calon presiden, dudu calon gubernur, dudu calon bupati bae. Ustad gak pencitraan. Ya sing anyaran-anyaran ustad mah gaya islami banget ka bakal dodok bismillahirrahmanirrahim. Kaget astagfirullah. Masya Allah. Wah cangkem memang islami banget gitu loh. Nah, ya iya, tapi perilakunya ya setan banget di logik. Lalu makan, belajar kepada orang yang sudah mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Berarti dari mana menggali keislaman? Dari para sepuh kula lan panjenengan sami. Jangan kamu salahkan, teliti, selidiki why. Mengapa orang tua kita melakukan ini? Mengapa orang tua kita melakukan ini? Anak butuh beli paham. Ini kafir, ini sesat, kampung dasar suwi-suwi ini mah.
Lah ya iya. Dulu untuk menjadikan pertanian itu subur, wong tua bengen gawe suguhan ning pojok sawah, bubur abang, bubur putih, sambal bakal ning dhuwure iwak pedek. Bener? Untuk apa? Jin, jine sapa sing doyan bubur kaya konon? Jin goblok kuno. Untuk apa ya Kang bubur abang, bubur putih? Adalah untuk meningkatkan unsur hara yang ada di tanah pesawahan itu. Makanya takon wong tua bengen, kanggo siapa Pak suguhan? Kanggo penunggu sawah. Benar? Siapa penunggu sawah? Jin. Itu tuh sing nonggoni sawah ku rombongane tiong, cacing, angge. Iya kan? Pikiranmu yang kejin-jin tuh. Jadi pertanian itu bisa subur kapan? Satu, pH tanahnya itu di atas 6,5. Terus unsur haranya itu harus diangkat di atas 10.000. Bagaimana mengangkat unsur hara ini? Unsur hara itu bisa terangkat ketika jamur yang bernama trichodermanya itu banyak. Dari mana trichoderma itu muncul? Dari pertemuan bubur abang, bubur putih. Kongkon metu jamure, kun sing arane jamur trichoderma. Krongo tutung ngurusi jin kunku. Kok bakal jamure wis kebak, buang meng tengah sawah, diaduk karo klektor supaya seluruh sawah terpapar dengan jamur trichoderma. Hari gesek petek aja Kang. Kenapa gesek petek? Petek itu adalah zat untuk mengolah asam, baik itu asam humat ataupun asam sulfat. Kenapa iwak petek? Karena iwak sing paling murah petek, etonge 80.000. Jadi sesaji wong tua kulak lan panjenengan sami zaman dulu tuh tutu urusan jin setan merkayangan. Makanya kalau belum paham jangan dulu menyalahkan dong. Kenapa ada 3 hari? Kenapa ada 7 hari? Kenapa anda ada 40? Itu bukan urusan mayit yang di rumah, tapi mayit yang ada di kuburan. Kenapa? Karena itu adalah proses kehidupan manusia ketika dia mati. 3 hari meledak wetengeki. Makanya wis aja mengkuburan-kuburan yuk ning omah gawe tumpeng. 7 hari kepala yang meledak tuh. Mana sok delengaken wong dikubur 3 dina 4 dina jeblos kuburane. Kenapa meleduk weteng? Makanya miring kan kuburan. Ya iya. Oh, bisa aja AO. Lah ya iya, makanya bisa aja mana-mana. Mene ning omah, makan ning omah digawekaken tumpeng ku apa? Yakin sing ngarane tungtunan sing lempeng. Kulil mayit afdalu dzikri taqarruban ilallah fa'lam annahu la ilaha. Siapa yang berani menyalahkan kalimat ini? Malaikat bae beli wani bakal wis muni la ilaha illallah mundur. Makanya batur kita karena mondok beli bisa seluruh jawaban soal nomor 1 sampai nomor 20 jawab la ilaha illallah kabeh. Silakan Ustaz salahkan. Kalau Ustaz menyalahkan semua jawaban salah bersaya berarti Ustaz itu murtad. Karena la ilaha illallah enggak mungkin salah. Lah ya iya. Jadi apa yang dibuat oleh wong tua kulak landan adalah sebuah cara yang kitanya kadang-kadang tidak paham. Ya kenapa? Karena orang tua kita nih paham anakku tuh beli yang ngaji. Maka priwen carane kira-kira anakku tuh kenal dengan Al-Quran. Maka dibuatlah acara kang arane tahlilan. Maka segoblok-gobloke wong kluwut kulhune apal. Benar? Lah ya kenapa? Karena sering tahlil. Mondok beli, ngaji beli, bisa baca Quran beli? Beli bisa, tapi kulhu apa beli? Kenapa? Karena sering tahlil. Serap tahlilannya langka. Bangkrut. Makanya sebodoh-bodohnya wong kluwut kulhu mah bisa. Alhamdulillah bisa kulhu sing ndi. Serap ngomong abid amaning tahlilnya serap. Wong kluwut bisa kulhu sing tahlilan sih. Iya kan? Iya kan unik. Yang sebodoh-bodohnya wong kene ki kulhu bisa. Falak, Anas, alhamdulillah. Waktu ngantar sok takon wong tua-tua bisa maca Quran Pak? Boten.
enten kang apal ya si pendek-pendek apal surat Al-Ikhlas apal mboten ya godhog ora weruh apal beli Al-Ikhlas ora weruh kulhu lah bakal kulhu apal gitu aku Al-Ikhlas beli weruh kulhune karena nemune sing tahlil. Itu cara wong tua kula lan panjenengan sami mendidik mengajarkan Al-Qur'an. Makanya ketika ihdinas siratal mustaqim, seperti apa siratal mustaqim itu adalah siratal ladzina an'amta, jalannya orang-orang yang sudah diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Lamun islame wong tua kita ora bener, mangsa Islam sampean. Karena islame wong tua kita iki Islam kang bener, akhirnya tekang anak putu Islam kabeh. Kula ngecek data desa Kluwut penduduknya kan paling akeh Kluwut. Ya. Iya, tak cek ning KTP nih Islam kabeh 99,999% penduduk Kluwut ternyata beragama Islam menurut data KTP. Ya kan kita ndeleng data kan sing KTP ndeleng. Hari bener tak beli ya empuh. Iya. Iya kan? Ya tapi Kluwut wis aja takon ning Kluwut wis percaya lah Kluwut mah percaya yen kentong ya wis ning tajuk beduk ya wis ning masjid ya. Bener beli sih kita ngomong ki. Yen kentong ana ning tajuk beduk ana ning masjid. Alhamdulillah. Wis aja takon wong ning endi maning sampean kita bakal ndak kentong karo beduk kentong ning masjid beduk ning kentong ning tajuk beduk ning masjid. Alhamdulillah. Tapi orang Islam itu harus sholat, harus zakat, harus puasa, harus tidak boleh judi, tidak boleh mabok-mabokan, tidak boleh bertengkar, tidak boleh bikin ribut, tidak boleh bikin onar, tidak boleh fitnah, tidak boleh ghibah. Kakean kul. Sijo kakean ya Kang. Baka bener kabeh mah kunku syaratnya dadi nabi. Hari wong Islam mah gelem nyungsep sedina ping 5 wis hebat. Alhamdulillah. Tapi ini harus dilaksanakan. Ya dilaksanakan sote ari mampu. Ya harus dimampu-mampukan. Ya bagaimana wong orang mampu. Tapi ini hadis. Ya sekalipun itu hadis, kalau orangnya nggak mampu gimana? Contoh aja Kang, contoh. Ketika bocah nom lanang luru pasangan hidup, luru istri. Takon kiai, sebaiknya saya mencari istri itu seperti apa? Akhirnya kiai buka kitab, dibuka anak hadis fankihul mar'ata li arba'in, nikahi perempuan itu syaratnya 4. 1 li jamaliha, loro li maliha, telu li nasabiha, 4 li diniha. Benar? Syarat ngawini wong wadon siji ayu, loro sugih, telu nasabe jelas, 4 agamane kuat. Begitu sampean duwe rabi jejak beli 4 syarat tuh. Sok. Ayo serok. Priwin bisa jejak 4 rabi ayu, sugih, nasabe kuat, agamane kuat, sirane melarat, blesak pisan. Ayo serok. Mampu enggak? Nah kan, makanya ya wis bisanya semono alhamdulillah. Wis aja maksa-maksa nemen. Karena akhir zaman itu pelaku kebaikan, pelaku kemaksiatan, ya itu juga orangnya. Loh, masa jangan sok bae titenana. Luwut Blok Karangjaya pengajian semuanya kebek ya lagi organ kebek wong endi. Ya wis ya kun kunikur. Ya gak ganti kostum bae ngomong ka. Alhamdulillah. Ya waya ning organ ya angger wong kin-kin iki gak terka. Sing sabar ya golongan kun maning ora ya. Nah ya iya tapi alhamdulillah. Lah siapa tahu STMJ. Maksudnya STMJ ya salatnya terus maksiate jalan. Bayang sholat, ngerasani wong, ya sholat mana? Ya masya Allah. Tapi ya priwin anaknya kunci. Makanya kita bangun kehidupan kula lan panjenengan sami, berkomitmen dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika memaksakan hancur sendiri. Melarat blesak, nemeni wong ayu, anaknya wakaji, mangsa diterima. Maksa kayak baridin kon ini. Wuro baridin anaknya mbok wangsi kah sing gerang desa pocong demen surat mina anaknya bapak dam sing suki akhirnya diterima beli lamarannya beli diterima ditolak iya kan dihina
diriyaki idung surat Mina, mbok wangsi ngamuk, Baridin diusir kan. Begitu Baridin diusir ketemu karo siapa? Gemblung. Terus dipai ajian apa kana? Kemajaran jaran guyang pidin bakal dilelara wong wadon cek jaran guyang makanya keluwut juga subhanallah. Maka demen wadon beli kelakon mabok lolo keluwut endi bocah kinki. Nah itu bukan budaya keluwut ya. Keluwut Karangjaya begitu cinta ditolak mengdukun-dukun sampai anegah maning. Jangan dukun dong yang bertindak, tapi ustadz kiai yang bertindak. Nggak perlu sumbar kan konon, kalah harta, kalah rupa, sing penting aja kalah donga. Konon keluwut tuh. Lah ya iya, terus mana beli nginep ning makam Tawakah. Sok dodok kono. Wong Baridin ora tapan ning makam masih angger meluku 40 dina 40 bengi kemat jaran guyang dilakoni diwacane jam 12 bengi cuma kliwon bisa awale semono kengelane ngakali surat Mina tengahing wengi jam 12 kemat diwaca ora kana niat isun maca kemat jaran guyang dudu ngemat-ngemat tangga dudu ngemat wong liwat dalan sing tekemat nok surat Minah anake bapak dam yen lagi turu gage nglilira yen wis nglilir gage jagong yen wis jagong gage ngadeg yen wis ngadeg mrengenge ngakaya jaran teka welas tekah asih atine surat Mina welas asih ning badan isun ketenger tukang nonton darling bakal jiren gak kinki lah ya iya akhirnya Baridin tapa berata 40 dina 40 kelakon beli karo surat Mina kelakon ora wah Baridine mati rat Minai mati kenapa kesuwen ngakali wadon 40 dina berarti ora sembayang maka sembayangnya jejeg ngakali wadon sedina gak cukup wajah kemat-kematan temen bakal sembayangnya sampean sholatnya sampean ajak subuh tepat waktu duhur tepat waktu sok temen siapa carane priwen sebut arane demen rasingkem bakal beli blenger ndase ukurannya iya yang dermayu kan musim konon ora ya Dermayu langsung diucap tak sebut arane supaya inget tegejok bumine supaya pada zaman-zaman modern ngakali wadon masih 40 dina kesuwen sok sholatnya sing ajak ya subuh tepat waktu zuhur tepat waktu asar tepat waktu sedina ngakali wadon suwe temen para kiai kita demen kuwen konon lah ya iya ya supaya apa ketika kula lan panjenengan sami dekat dengan Allah Subhanahu wa taala mengikuti tuntunan wong tua kula lan panjenengan sami siratal ladina an'amta alaihim wong tua kita ku manusia hebat tuh bukan manusia sembarangan sakti negrandong mak lampir kukut nang golongan wong Brebes ya iya gua gerandong menanan wilayah Brebes Losari gerandong kene wong sing lanang sing lawan rombongan iki Gedeng Pasari iya kan termasuk buyute kula lan panjenengan sami saking anak putune beli paham-paham mak lampir melajolela ning tanah Brebes prana Tegal sembara wong ndi mene ngundang maning sarane ya iya Lindu Aji mene kan Lindu Aji kan zaman company udah zamannya
company. Udah tuh tanah Cirebon, tanah Losari itu manusia-manusia hebat. Nah, sampean ya termasuk masih turunan wilayah mana? Pemalang. Oh ada. Ya jadi ya mau ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, karena jalan yang ditegakkan oleh Allah itu yang sudah pernah dijalankan oleh orang yang sudah mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu. Siapa? Yaitulah Nabiuna Muhammad, para sahabatnya, para tabi'in, tabi'ut sampai para wali penyebar ajaran agama Islam ning tanah Jawa mulai Islam tersebar zaman siapa? Zaman Syekh Subakir. Bengwen sedurunge Syekh Subakir ulama datang dari wilayah Arab, wilayah Persia mancing tanah Jawa, hilang tanpa jejak. Ono Jawa ku sakti-sakti, bengene. Sakti-sakti, pinggiran laut isi buta kabeh. Ditundukkan oleh Syekh Subakir. Susul ning adine sapa arane Syekh Nurjati. Makanya pusar bumi Magelang duwe pusar bumi, Cirebon duwe pusar bumi. Keponakane nusul maning rombongane Syekh Datul Kahfi, Syekh Abdurrahman, Abdurrahim, Syarifah Baghdad. Syekh Datul Kahfi duwe murid, sapa aja kang muride kang arane Subang Karancang, putri Ki Gedeng Tapa, penguasa tanah Cirebon, raja kerajaan Singapura. Cirebon durung ana. Siapa sejatinya Pangeran Ki Gedeng Tapa itu? Ki Jumajan Jati itu wong Brebes. Murid Syekh Maulana Isa kan dikenal dengan nama Syekh Jambu Karang. Wah, pribene. Lah ya iya, nanti punya putri cantik dinikah oleh Raden Jaya Dewata, duwe anak telu. Pertama arane Walang Sungsang, loro arane Nyi Rara Santang, telu arane Raden Jaka Sengara alias Rahmat Suci Godhong. Walang Sungsang duwe anak Pangeran Arifin di wilayah Majalengka, wilayah Indramayu. Pangeran Arifin duwe anak arane Bagus Warida duwe anak arane Bagus Sentayem, Bagus Sidom, Bagus Apit. Konene Sentayem duwe anak rombongane Bagus Rangin, Sidom duwe anak Demang Secayuda Wirayuda, Secayuda duwe anak arane Arsitem. Wes ya, tapi sejarah Kluwut bagaimana? Undang maning kok sejen acara mah. Iya yang kok bisa ya tak beda beli bisa yang empuh kan ngono. Wong Kluwut beli beru kita maning wong kanak-kanak. Ya untuk kami ya untuk mengingatkan saja. Kelemahan kita itu apa? Kita kehilangan obor sejarah kehidupan. Meneng ning Kluwut, genain ning Kluwut, tapi nggak pernah tahu siapa yang mendirikan Kluwut. Kita dodok ning kelas Gumular, dulu siapa yang berjuang? Sing babat alas siapa? Sing dadekakan dalan kining kene, kin sawah ning kene, karang ning kene, pengairan ning kene. Dulu siapa yang melakukan itu? Terus pernahkah engkau berterima kasih kepada mereka? Begitu durung sok masih ngaku jadi anak soleh, lebanti soleh kayak kader kadi Cilegenek bayarku. Ndo ngakakan beli apa beli. Wah iya aja ya wis gua syukur hari ngerasa mas yang beli ngerasa ya kenemenen uripku. Iya siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdub. Jangan sampai kita mengikuti jejak-jejak orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, yang Islam tapi tidak jelas Islam merek apa. Mbok bapaknya Nabi Muhammad je mancing neraka. Ya kan nemenan beli lamun kita Muhammad ya ketek bocah gini. Ibu bapak Nabi itu neraka. La ilaha illallah. Orang mancing akal. Makane ngaji karo kiai sing jelas. Ya karo bakal kiai sing asli subhanallah. Ya asal-asal deleng biasa-biasa bae. Pakaiannya biasa. Sing anyar-anyaran dadi kiai sing kakek lewat ku sorbanan, kukluke sampai jeblos mungkin kan. Kiai bengen murid beli kakek lewat, kiai donga ya Allahumma sholli ala. Ya karena sudah biasa, sok kiai sing anyar. Kok donga Allahumma sholli ala. Sayyidina
sayyidina Muhammad wa ala ndonga ndelung dina mayit bet sejam luwih. Ini sing amin ini jemper sini arep protes keder ora setengah jam amin amin setengah jam ngemples rok sapa wonge arep protes ning jero ora kepopo ning jabak sing ngono amin nang beli perangkat-perangkat sih amine ya amin masih Allahumma donga selamat diwaca kanjul urut donga udan diwaca wah ning jabane setengah protes amin wae amin. Ya iya makanya ikuti ya kan siapa yang kita ikuti siratal ladzina an'amta alaihi mengikuti jejak-jejak orang yang sudah diberikan nikmat Allah subhanahu ghairil maghdub jangan kamu ikuti orang yang dibentuk dening Allah subhanahu wa ta'ala waladdallina juga tidak mengikuti orang-orang yang tersesat di dalam kehidupan aja meluan nabi palsu. Iya, iya. Jelas suratul Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka baru ihdinas siratal seperti apa siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim walad Rabbighfirli wali walidayya amin. Begitu wis waca amin acara apa bega pragat bener ya iya kan bong donga begitu Allahumma sholli ala amin berarti mari delamani gakin ki iya ya kita kepadakin ki begitu ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin pragat berarti alhamdulillah ya kok gelis banget ya kan sesurat aja akeh ngaji ki wa sesurat bega sejam luwih bak wong bisa bak sing beli bisa ngaji ning ngrasani wong ora bisa asli mereka maka sing bisa mengaji saayat bega suwe ngapa maning sesurat makanya luru kiai ku sing bisa wah aja bisa ngerasani banget ya, supaya apa jelas ternyata begitu indah kini dahu suratul Fatihah awal kita membuka Quran suratul Fatihah bagaimana kita hidup nih cara itu begini kudu akeh ngaleme sawi saya bisa ngalem apa bangun komitmen dengan Allah subhanahu wa ta'ala setelah berkomitmen baru kita minta juklak kepada Allah ihdinas siratal mustaqim akhirnya diberikan petunjuk siratal ladzina an'amta ini kan cara hidup. Nah kemudian di surat kedua namanya Al-Baqarah cerita apa? Cerita watak manusia ning kehidupan kita ada orang yang senang dengan dirimu itulah alladzina amanu ada orang yang membenci dirimu itulah alladzina kafaru ada orang yang pura-pura senang padamu padahal di hatinya dia dengki kepadamu itulah al-munafikun. Bagaimana kita menghadapi al-mu'minun bagaimana kita menghadapi alladzina kafaru bagaimana menghadapi al-munafikun ngundang maning oh Al-Baqarah berarti Arab iya kan begitu detail Al-Quran itu subhanallah berbicara tentang kehidupan manusia maka ketika kulak lan panjenengan sami anut nurut datang ajaran agama Allah subhanahu wa ta'ala kang termaktub datang kitab suci Al-Quran mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta para sahabate para tabi'in tabi'ut tabi'in tabi'ut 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 tabi'in sampai tekang para wali kang ana ning tanah Indonesia alhamdulillah jelas sanad keilmuan kula lan panjenengan sami alhamdulillah NU Muhammadiyah guru pada pengen itu turunannya gak pada ada Muhammad Darwis Muhammad ya Kiai Haji Ahmad Dahlan kan Muhammad Darwis pengennya kok Muhammad Darwis dengan Kiai Hashim itu ngapa aja Kang masih sama-sama turunan Maulana Isa. Dari mana? Dari istri yang diperistri oleh Maulana Isa pada waktu menundukkan seorang raja Jawa ya siapa putri itu yang bernama Nyimas Ayu Dewi Sekardatu
Jadi Sekar Dadu menurunkan siapa? Ya nanti pendiri NU dan pendiri Muhammadiyah itu sama-sama anak cucunya Dewi Sekar Dadu. Oh iya, mene sing Jakat Tingkir, ya mene sing Demang Kanjuruan, oleh Muhammadiyah. Ke guru bareng ke guru cuman pergerakannya beda. Satu bergerak kepada orang perkotaan, satu bergerak kepada orang pedesaan. Makanya sekian wis ora geger JNU karo Muhammadiyah memang beli geger. Ya bengen kan gegernya sekedar kunut. Ya kan NU nganggo kunut, Muhammadiyah tidak pakai kunut. Sekian ya NU nih gak akeh sing ora kunut. Loh kenapa NU nih ora kunut? Karena ora apal do ngakunut teh. Nah kan alhamdulillah. Moga-moga kula lan panjenengan sami sedaya dapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mungkin Mas sampean ngomong terus-terus beli-beli ya kita marapan wisan mungkin ke. Iya dadi pokat ngerasa kurang wis kok kapan kari ngundang maning. Moga-moga ketemuan kula lan panjenengan sami ndadosaken temurune hidayah, rahmat lan barokah Allah Subhanahu wa taala kaduwe kula lan panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Kurang langkung saking kula nyuwun agungnipun pangapunten bilih wonten kelepatan atanapi kekurangan saking ungkapan kula awal sampai tekan akhir. Kupat pirang-pirang kupat beli nyusul kupate wong Jagapura, bokat kula wonten salah lan lepat kula nyuwun den pangapura nggih. Saking kula billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.